Staðrengt. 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 Snjallt. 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 Líka. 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 Dýrst. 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 Lexía. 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 Hérna. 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 Efni. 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 Veður. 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 Hunang. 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 Staðrengt. Staðrengt. Bí. Bí. Snjallt. Snjallt. Líka. Líka. Dýrst. Dýrst. Lexía. Lexía. Hérna. Hérna. Efni. Efni. Veður. Veður. Hunang. Hunang. Muna. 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 Vísindamaður. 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 Jörð. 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 Smellur. Smellur. Smellur.
Smellur. Skoðun. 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 Sápu. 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 Vægt. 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 Þjónusta. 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 Finnst. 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 Rafræn. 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 Muna. Muna. Vísindamaður. Vísindamaður. Jörð. Jörð. Smellur. Smellur. Skoðun. Skoðun. Sápu. Sápu. Vægt. Vægt. Þjónusta. Þjónusta. Finnst. Finnst. Rafræn. Rafræn. Hált. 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 Internetið. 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 Annar. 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 Póstur. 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 Vara. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Sjón. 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 Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Ná. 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 Planta. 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 Hált. Hált. Internetið. Internetið. Annar. Annar. Póstur. Póstur. Vara. Vara. Slaka á. Slaka á. Sjón. Sjón. Framtíð. Framtíð. Ná. Ná. Planta. Planta. Miðja. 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 Niður. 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 Við. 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 Leven. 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 Virkni. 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 Hala. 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 Velkomin. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Ódýr. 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 Markmið. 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 Miðja. Miðja. Niður. Niður. Við.
Við. Lifun. Lifun. Virkni. Virkni. Hala. Hala. Velkomin. Velkomin. Í gegnum. Í gegnum. Ódýr. Ódýr. Markmið. Markmið. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Íta. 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 Þóku. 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 Hestur. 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 Hvernig. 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 Koma. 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 Sína. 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 Klárt. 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 Nýtt. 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 Vinnur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Íta. Íta. Þóku. Þóku. Hestur. Hestur. Hvernig. Hvernig. Koma. Koma. Sína. Sína. Klárt. Klárt. Nýtt. Nýtt. Vinnur. Vinnur.
Breiting. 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 Röð. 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 Undarlegt. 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 Tungl. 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 Forrit. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Stundum. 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 Flytja. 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 Mikilvægt. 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 Endurvinna. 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 Breyting. Breyting. Röð. Röð. Undarlegt. Undarlegt. Tungl. Tungl. Forrit. Forrit. Í burtu. Í burtu. Stundum. Stundum. Flytja. Flytja. Mikilvægt. Mikilvægt. Endurvinna. Endurvinna. Gott. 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 Stærð. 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 Öryggi. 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 Picking. Picking. Picking.
Bygging. Þoka. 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 Píanóleikari. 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 Staður. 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 Lögfræðingur. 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 Bara. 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 Gott. Gott. Stærð. Stærð. Öryggi. Öryggi. Bygging. Bygging. Þoka. Þoka. Píanóleikari. Píanóleikari. Staður. Staður. Ták. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Bara. Bara. Korn. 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 Verða. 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 Ljós. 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 Þörf. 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 Venjulega. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Húsbóndi. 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 Hilsa. Hilsa.
Hilsa. Hilsa. Bekknum. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Korn. Korn. Verða. Verða. Ljós. Ljós. Þörf. Þörf. Venjulega. Venjulega. Nú þegar. Nú þegar. Húsbóndi. Húsbóndi. Heilsa. Heilsa. Bekknum. Bekknum. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Móðir. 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 Klassískur. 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 Minnisblaði. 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 Betla. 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 Vondur. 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 Grípa. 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 Stór. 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 Skæri. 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 Langt. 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 I. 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 Móðir. Móðir. Klassískur. Klassískur. Minnisblaði.
Minnisblaði. Betla. Betla. Vondur. Vondur. Grípa. Grípa. Stór. Stór. Skæri. Skæri. Langt. Langt. Í. Í. Umdæmi. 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 Dýr. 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 Veikur. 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 Erlendum. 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 Hafa. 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 Skýstla. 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 Hratt. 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 Ríkur. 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 Hjálm. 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 Gleyma. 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 Umdæmi. Umdæmi. Veikur. Veikur. Erlendum. Erlendum. Hafa. Hafa. Skýstla. Skýstla. Hratt. Hratt. Ríkur. Ríkur. Hjálm. Hjálm. Gleyma. Gleyma.
Drykkur. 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 Prósent. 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 Plast. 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 Neitt. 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 Reykur. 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 Fættur. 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 Senta. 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 Skokka. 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 Hort. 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 Tapa. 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 Drykkur. Drykkur. Prósent. Prósent. Plast. Plast. Neitt. Neitt. Reykur. Reykur. Fættur. Fættur. Senda. Senda. Skokka. Skokka. Hort. Hort. Tapa. Tapa. Rigningarlegt. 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 Sifjaður. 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 Blokk. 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 Postkort. Postkort. Postkort.
Póstkort. Gott. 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 Listamaður. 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 Fein. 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 Upplýsingar. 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 Asju. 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 Vekkur. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Syfjaður. Syfjaður. Blokk. Blokk. Póstkort. Póstkort. Gott. Gott. Listamaður. Listamaður. Fein. Fein. Upplýsingar. Upplýsingar. Asju. Asju. Vekkur. Vekkur. Viðskipti. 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 Bjóða. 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 Benda. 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 Verslun. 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 Hlaupandi. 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 Upp. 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 Athuga. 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 Byggja. Byggja.
Byggja. Byggja. Duglegir. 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 Klúpurinn. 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 Viðskipti. Viðskipti. Bjóða. Bjóða. Benda. Benda. Verslun. Verslun. Hlaupandi. Hlaupandi. Upp. Upp. Athuga. Athuga. Byggja. Byggja. Duglegir. Duglegir. Klúpurinn. Klúpurinn. Fortíð. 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 Til. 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 Dropi. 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 Ringur. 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 Sár. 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 Stað. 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 Krakki. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Frá. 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 Miða. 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 Fortíð. Fortíð. Til. Til. Dropi.
Dropi. Hringur. Hringur. Sár. Sár. Stað. Stað. Krakki. Krakki. Vegna þess að. Vegna þess að. Frá. Frá. Miða. Miða. Borga. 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 Klippingu. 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 Sjampó. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sjá. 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 Skýjað. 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 Borð. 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 Trúa. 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 Fötu. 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 Snovi. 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 Borka. Borka. Klippingu. Klippingu. Sjampó. Sjampó. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sjá. Sjá. Skýjað. Skýjað. Borð. Borð. Trúa. Trúa. Fötu. Fötu. Snofi. Snofi.
Ég. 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 Láta. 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 Leita. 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 Hægur. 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 Kynna. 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 Þurft. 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 Brút. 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 Meðan. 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 Kalkútt. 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 Tre. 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 Jag. Jag. Låta. Låta. Leita. Leita. Hægur. Hægur. Kynna. Kynna. Þurft. Þurft. Brút. Brút. Meðan. Meðan. Kalkútt. Kalkútt. Tré. Tré. Hlusta. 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 Myrkur. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Ofbeldi. Ofbeldi. Ofbeldi.
Ofbeldi. Teiknimynd. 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 Virðingu. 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 Bolti. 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 Fátækur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hlusta. Hlusta. Myrkur. Myrkur. Finna upp. Finna upp. Ofbeldi. Ofbeldi. Teiknimynd. Teiknimynd. Virðingu. Virðingu. Bolti. Bolti. Fátækur. Fátækur. Á meðan. Á meðan. Fara framhjá. Fara framhjá. Hlátur. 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 Yndislegt. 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 Hlíða. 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 Einfalt. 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 Eðli. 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 Elda. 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 Hitastig. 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 Örugt. Örugt.
Örugt. Örugt. Hjarta. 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 Dæmi. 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 Hlátur. Hlátur. Yndislegt. Yndislegt. Hlýða. Hlýða. Einfalt. Einfalt. Eðli. Eðli. Elda. Elda. Hitastig. Hitastig. Örugt. Örugt. Hjarta. Hjarta. Dæmi. Dæmi. Sólríka. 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 Herra. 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 Ljóð. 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 Hlið. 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 Náttúran. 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 Skál. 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 Pólu. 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 Ástæða. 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 Ráðgáta. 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 Fyndið. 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 Sólríka. Sólríka. Herra. Herra. Ljóð.
Ljóð. Hlið. Hlið. Náttúran. Náttúran. Skál. Skál. Pólu. Pólu. Ástæða. Ástæða. Ráðgáta. Ráðgáta. Fyndið. Fyndið. Hamborgari. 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 Leyndarmál. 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 Stemma. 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 Halda. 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 Hundur. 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 Einmana. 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 Aðal. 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 Halló. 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 Lána. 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 Hamborgari. Hamborgari. Leyndarmál. Leyndarmál. Stemma. Stemma. Halda. Halda. Hundur. Hundur. Einmana. Einmana. Aðal. Aðal. Halló. Halló. Lána. Lána.
Björt. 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 Era. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Stoltur. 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 Pressa. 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 Ráðlerkja. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tannlæknir. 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 Uppgötva. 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 Fæða. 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 Björt. Björt. Era. Era. Flýttu þér. Flýttu þér. Stoltur. Stoltur. Pressa. Pressa. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Benda til. Benda til. Tannlæknir. Tannlæknir. Uppgötva. Uppgötva. Fæða. Fæða. Veiði. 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 Spurning. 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 Mistakast. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ótrúlegt.
Ótrúlegt. Peninga. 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 Lily. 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 Rafmax. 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 Samskipti. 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 Hálsi. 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 Drottning. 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 Veiði. Veiði. Spurning. Spurning. Mistakast. Mistakast. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Peninga. Peninga. Lily. Lily. Rafmax. Rafmax. Samskipti. Samskipti. Hálsi. Hálsi. Drottning. Drottning. Bardagamaður. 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 Kona. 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 Tannpína. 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 Frægur. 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 Eiga. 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 Leiðtogi. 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 Flugvél. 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 Ski. Ski.
Ski. Ski. Bókasafn. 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 Snjókarl. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Kona. Kona. Tannpína. Tannpína. Frægur. Frægur. Eiga. Eiga. Leiðtogi. Leiðtogi. Flugvél. Flugvél. Ský. Ský. Bókasafn. Bókasafn. Snjókarl. Snjókarl. Blæs. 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 Mjúkt. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Heppni. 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 Skilaboð. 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 Hermaður. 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 Veltu. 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 Góður. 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 Reikistjarna. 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 Heyra. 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 Blæs. Blæs. Mjúkt. Mjúkt. Draga frá.
Draga frá. Heppni. Heppni. Skilaboð. Skilaboð. Hermaður. Hermaður. Veltu. Veltu. Góður. Góður. Reikistjarna. Reikistjarna. Heyra. Heyra. Súpa. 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 Vista. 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 Kaka. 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 Nap. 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 Umhverfi. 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 Fyrir. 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 Dagatal. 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 Snjór. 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 Sapp. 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 Himinn. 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 Súpa. Súpa. Vista. Vista. Kaka. Kaka. Nap. Nap. Umhverfi. Umhverfi. Fyrir. Fyrir. Dagatal. Dagatal. Snjór. Snjór. Sapp. Sapp. Himinn. Himinn.
Beint. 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 Hlaupari. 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 Ásamt. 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 Skoðunarferðir. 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 Allir. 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 Leikari. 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 Hrísgrjón. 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 Máltíð. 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 Búðareigandi. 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 Ökutæki. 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 Beint. Beint. Hlaupari. Hlaupari. Ásamt. Ásamt. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Allir. Allir. Leikari. Leikari. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Máltíð. Máltíð. Búðareigandi. Búðareigandi. Ökutæki. Ökutæki. Forritari. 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 Gráta. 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 Sjálfboðaliði. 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 Hæ. Hæ. Hæ.
Hæ. Vinsæll. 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 Viltur. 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 Æðislegt. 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 Uppáhalds Fáir Morgun. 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 Forritari. Forritari. Gráta. Gráta. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Hæ. Hæ. Vinsæll. Vinsæll. Viltur. Viltur. Æðislegt. Æðislegt. Uppáhalds. Uppáhalds. Fáir. Fáir. Morgun. Morgun. Vegur. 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 Clark. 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 Passa. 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 Hættulegt. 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 Fela. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Borg. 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 Réttgirningur. Réttgirningur.
Rétt hyrningur. Rétt hyrningur. Lá. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vegur. Vegur. Klerk. Klerk. Passa. Passa. Hættulegt. Hættulegt. Fela. Fela. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Borg. Borg. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Lá. Lá. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Framundan. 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 Guð. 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 Flutrega. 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 Leikfang. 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 Smáralind. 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 Sterkur. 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 Kvísla. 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 Munur. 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 Heil. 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 Stuttermabolur. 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 Framundan. Framundan. Guð. Guð. Flugdreka.
Flutrega. Leikfang. Leikfang. Smáralind. Smáralind. Sterkur. Sterkur. Kvísla. Kvísla. Munur. Munur. Heil. Heil. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Töflu. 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 Vinna. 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 Leikstjóri. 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 Forseti. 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 Steikja. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Fullur. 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 Leið. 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 Rúta. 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 Engin. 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 Töflu. Töflu. Vinna. Vinna. Leikstjóri. Leikstjóri. Forseti. Forseti. Steikja. Steikja. Hér að framan. Hér að framan. Fullur. Fullur. Leið. Leið. Rúta. Rúta. Engin. Engin.
Hringrás. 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 Frí. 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 Happen. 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 Kjóll. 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 Sögulega. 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 Alvöru. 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 Fara. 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 Selja. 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 Þjótt. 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 Umferð. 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 Hringrás. Hringrás. Frí. Frí. Heppin. Heppin. Kjóll. Kjóll. Sögulega. Sögulega. Alvöru. Alvöru. Fara. Fara. Selja. Selja. Þjótt. Þjótt. Umferð. Umferð. Miði. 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 Fast. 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 Eja. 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 Umönnun. Umönnun. Umönnun.
Ummönnun. Mála. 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 Vinstri. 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 Bardagi. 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 Vel. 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 Karlkins. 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 Ennþá. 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 Miði. Miði. Fast. Fast. Eiga. Eiga. Ummönnun. Ummönnun. Mála. Mála. Vinstri. Vinstri. Bardagi. Bardagi. Vel. Vel. Karlkins. Karlkins. Ennþá. Ennþá. Atburður. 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 Hætt. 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 Leika. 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 Skíði. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Annar. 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 Síðan. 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 Án. Án.
Án. Án. Dreki. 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 Fljótur. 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 Atburður. Atburður. Hætt. Hætt. Leika. Leika. Skíði. Skíði. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Annar. Annar. Síðan. Síðan. Án. Án. Dreki. Dreki. Fljótur. Fljótur. Þú. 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 Gult. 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 Hækkaði. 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 Fast. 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 Hrista. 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 Höfuðborg. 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 Sett. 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 Byrðast. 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 Skaða. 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 Fótur. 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 Þú. Þú. Gult. Gult. Hækkaði.
Hækkaði. Fæst. Fæst. Hrista. Hrista. Höfuðborg. Höfuðborg. Sett. Sett. Byrðast. Byrðast. Skaða. Skaða. Fótur. Fótur. Rúm. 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 Lif. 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 Eigandi. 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 Ferðast. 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 Málið. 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 Fjarverandi. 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 Nótt. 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 Hoppa. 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 Fljóta. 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 Heilbrigt. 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 Rúm. Rúm. Lif. Lif. Eigandi. Eigandi. Ferðast. Ferðast. Málið. Málið. Fjarverandi. Fjarverandi. Nótt. Nótt. Hoppa. Hoppa. Fljóta. Fljóta. Heilbrigt. Heilbrigt.
Flugmaður. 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 Banani. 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 Afsökun. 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 Menga. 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 Rannsók. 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 Blár. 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 Hiti. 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 Sapna. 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 Aftur. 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 Takk. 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 Flugmaður. Flugmaður. Banani. Banani. Afsökun. Afsökun. Menga. Menga. Rannsók. Rannsók. Blár. Blár. Hiti. Hiti. Sapna. Sapna. Aftur. Aftur. Takk. Takk. Engill. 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 Kasta. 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 Kirkja. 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 Vera. Vera. Vera.
Vera. Saman. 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 Sammolla. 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 Ute. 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 Verkfræðingur. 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 Hugrakkur. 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 Járnbraut. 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 Engill. Engill. Kasta. Kasta. Kirkja. Kirkja. Vera. Vera. Saman. Saman. Sammála. Sammála. Úti. Úti. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hugrakkur. Hugrakkur. Járnbraut. Járnbraut. Vegabréf. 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 Och. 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 Växtspjald. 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 Gerast. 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 Bróðir. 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 Skordýr. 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 Vísindi. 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 Tengja. Tengja.
Tänka. Tänka. Markaður. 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 Hvítur. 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 Vegabréf. Vegabréf. Og. Og. Veggspjald. Veggspjald. Gerast. Gerast. Bróðir. Bróðir. Skordýr. Skordýr. Vísindi. Vísindi. Tengja. Tengja. Markaður. Markaður. Hvítur. Hvítur. Kalt. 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 Hreinsa. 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 Tígristýr. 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 Framan. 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 Ferð. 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 Sólskin. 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 Setja. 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 Sjónauki. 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 Sem. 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 Ökumaður. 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 Kalt. Kalt. Hreinsa. Hreinsa. Tígristýr.
Tígristýr. Framan. Framan. Ferð. Ferð. Sólskin. Sólskin. Setja. Setja. Sjónauki. Sjónauki. Sem. Sem. Ökumaður. Ökumaður. Gröf. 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 Próf. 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 Skrifstofa. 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 Heiðarlegur. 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 Eldur. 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 Hávaði. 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 Þrettón. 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 Brenna. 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 Sérstakt. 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 Erfitt. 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 Gröf. Gröf. Próf. Próf. Skrifstofa. Skrifstofa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Eldur. Eldur. Hávaði. Hávaði. Þrettón. Þrettón. Brenna. Brenna. Sérstakt. Sérstakt. Erfitt. Erfitt.